Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ си лъэпкъэгъу дыщэхэ, сэ Молэ Левент, Тыркум, Анкъарэ къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэшхуэ сыкъызох. Мазитӏ лъандэрэ нэтынхэр утыку итлъхьэфатэм, уэлэхьи пэжу жытӏэнумэ, ди бзэгур адыгэбзэ дызэрымыпсэлъам щхьэкӏэ беяс, абы щхьэкӏэ тӏэкӏу адыгэбзэ дыуэршэрынс, адыгэ нэтынхэр, адыгэбзэкӏэ нэтынхэр утыку итлъхьэн жытӏащ. Араси, ныщхьэбэрей ди нэтыным фыкъызогъэблагъэ. İyi akşamlar diyelim Mole Video izleyicileri. Yaklaşık 2 aylık aradan sonra tekrar sizlerle birlikte olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. 2 aylık bir aradan sonra tekrar ana dilimizle bir yayına merhaba demek istedik ve bu akşamki yayınımız ana dilimizde, yani Çerkezce gerçekleştirilecek. Аращи, ди лъэпкъэгъухэ, тӏэкӏу хъыбар естащ ди нэтыныр, тыркубзэкӏэ ди нэтын адыгэбзэ щекӏуэкӏын жызӏэу аращи, зэманыр куэд блэзмыгъэкӏыу, фхуеймэ, Адэнэ къалэм дынэблэгъэнщ жызоӏэ. Щамил си къуэш, къеблагъэ. Къеблагъа, си къуэш. Сыт хуэдэ, си къуэш, уэ хъарзынэ, сыт уи хъыбар? Япэкӏэ сыноупщӏэнщ. Адэнэ къалэми, мы Мараш Хатай къалэм зыпэгъунэгъу къалэси, Адэнэ къалэми щӏыхъейм хеубыдаси, фи узыншэс, фи хъарзынэс Тхьэм жиӏэмэ. Сыхъарзынэс, унагъуэкӏэ, ныбжьэгъухэмкӏэ сыдыхъарзынэ, зэран диӏэкъым. Адэнэ къалэр пэжщ, жьы къырзым теухуауэ, жьы сысыныгъэм теухуауэ тӏэкӏу гъэщӏэгъуэну сысащ, ауэ зэран диӏэкъым. Тхьэм шыкуркӏэ, си къуэш. Щамил ныги си къуэш, дэ дызэрыцӏыхур, ауэ мы нэтыным еплъхэри укъэбгъэцӏыхуну сыхуейщи, кхъыӏэ, укъэбгъэцӏыхумэ си гуапэ, си къуэш. Сэ Жыкуэ Щамил, 1172 гъэм Адэнэ къалэм сыкъыщыхъуащ. Сэбэнэ Севданрэ Жыкуэ Нусретрэ срикъуэс. Адэ лъэныкъуэмкӏэ Мараши Сарэджы къуажэм сыщыщ, анэ лъэныкъуэмкӏи Мараши Къэрэхьмэт къуажэм сыщыщ. Къэрэхьмэтрэ Сарэджыкърэ и гъунэгъу къуажэхэмрэ уэри фощӏэ, Гёксун районым и къуажэ цӏыкӏухэращи, Гёксун районым щыӏэ, а тегъэщӏапӏэм щыӏэ къуажэхэр Чылагъэстэней цӏыкӏуу къалъытэ, апхуэдэ фӏэщыгъэцӏэ ис, лъапсэкӏэ жыпӏэмэ, Чылагъэстэней сыщыщу жызӏэфынущ. Итӏанэ 2019 гъэмрэ 2020 гъэмрэ Адэнэ Адыгэ Культур Хасэм и щӏалэгъуалэ тхьэмадэу сыщытащ. Ноби Адэнэ Адыгэ Культур Хасэм и унафэщӏ гупым сыхэтщ. Компьютер программисту солажьэщ. Зэман къэзгъуэту адыгагъэм теухуауэ зыгуэрхэр жысӏэну яужь ситщ. Си щхьэ теухуауэ жызӏэфынур мыпхуэдизщ. Упсэу, си къуэш, си гуапэ хъуащ. Ныги си лъэпкъэгъухэ, мыпхуэдэ нэтынхэр ӏэджи диӏащ, ӏэджи утыку итлъхьащ, ауэ мыпхуэдэ Щамил хуэдэ ди щӏалэгъуалэхэми адыгэбзэм теухуауэ, адыгэ культурэм теухуауэ тхылъ хуэдэ, сэ дэнэ жысӏэн, культурэ ӏуэхухэмкӏэ щолажьэхэр. Мис мыпхуэдэ щӏалэгъуалэхэр дяпэкӏэ мыпхуэдэ адыгэбзэ нэтын утыку итлъхьэнур игъуэӏэ щапхъэ хъунщ жызоӏэ. Абы щхьэкӏэ япэрей нэтыным Щамил къезгъэблэгъауэ аращ. Упсэу, си къуэш, жызоӏэ аргуэру. Упсэущ. Ныги Щамил дыкъэбгъэцӏыхуащ, ауэ ныщхьэбэ нэхъыбэкӏэ дыуэршэрыну тхылъым теухуауэ упщӏэхэр уэстынщ. Ныги Щамил, уэ ипэми тхылъым теухуауэ яужь уитащ, тхылъхэр утыку итлъхьащ. Иджы иужьрей зы мазэ хуэдиз мэхъу зэрызгугъамкӏэ тхылъыр тыркубзэкӏэ ата Çerkezce atasözleri, адыгэбзэкӏэ жытӏэмэ, адыгэбзэ псалъэжьхэр жыпӏэу адыгэбзэ тхылъ утыку итлъхьа, си къуэш. Аращи, мы тхылъым теухуа упщӏэхэр уэстынущ, нэхъ дызэрыщӏэн щхьэкӏэ упщӏэхэр уэстынущ, абы. Мы тхылъым ипэкӏэ уэ мыпхуэдэ тхылъ ӏуэхухэм яужь уитащ. Уи культурэм теухуауэ зыгуэрхэр утыку исхьэн жызэу жыпӏэу яужь уитауэ зэхэсхати, ахэм теухуауэ тӏэкӏу хъыбар укъыдэптмэ, си гуапэ, си къуэш. Хъунщ. Минитӏрэ пщыкӏутхурэ гъэм адыгэ алфавитхэм теухуауэ зы тхылъ стхауэ аращ. Тхылъым теухуауэ зыгуэрхэр жысӏэн? И кӏуэцӏым сыт ща итхэр? Ахай, ахай, си къуэш, иджы тхылъ и цӏэр жыпӏэу абдей къомыгъанэ. А тхылъым итхэри иужькӏэ цӏыхухэр мыхэр нэӏэсын щхьэкӏэ даурэ нэӏэсрэ, даурэ хъурэ, апхуэдэ зыгуэрхэр щыӏэмэ, абы теухуауэ хъыбар ептмэ, игъуэ, си къуэш, хъарзынэс. Къеблагъэ. Пасэрей адыгэхэм я алфавитхэм теухуауэ сыкъежьэу нобэрей къэс адыгэхэм я алфавит ӏуэхухэр стхауэ аращ адыгэ алфавитхэр тхылъым. Япэрауэ, Хьисэм ипэ минитхурэ миниплӏрэ гъэхэм дамыгъэхэм тету адыгэ алфавит диӏэу къалъытэ ныбжьэгъухэр, щӏэныгъэлӏхэр диӏэщ. Итӏанэ Хьисэм ипэ минитӏрэ гъэм луи иероглифхэмрэ Щамил пычащ. Занщӏэу аргуэру къезгъэблэгъэнщ. Къеблагъэ, си къуэш. Сыт жызэт? Хьисэм ипэ минитхурэ миниплӏрэ гъэм дамыгъэхэм тету адыгэ алфавит тхауэ жыӏэхэр диӏэщ, щӏэныгъэрылажьэхэр диӏэщ. Итӏанэ Хьисэм ипэ минитӏрэ гъэм луи иероглифхэмрэ хетит иероглифхэмрэ теухуауэ ахэмкӏэ адыгэбзэ зыгуэрхэр тхауэ къалъытэ щӏэныгъэрылажьэхэр диӏэщ. Итӏанэ Хьисэм ипэ минитӏым идеографик тхыкӏэ диӏэу къалъытэхэр диӏэщ. Идеографик тхыкӏэкӏэ Шапсыгъ районым щыӏэ Леуэ мывэр щапхъэу кърат. Итӏанэ Хьисэм ипэ минитхурэ щитхурэ гъэм Майкоп щыӏэ Майкоп мывэм теухуауэ зыгуэрхэр ятхэр диӏэщ. Диӏэщ, ауэ мыхэм теухуауэ тхыгъэ къэдгъуэтыфакъым. Щӏэныгъэрылажьэхэм я гупсысэр апхуэдэми, тӏощӏанэрей лӏэщӏыгъуэм нэс ахэм теухуауэ зыгуэр къэдгъуэтыфакъым. Тӏощӏанэрей лӏэщӏыгъуэм хьэрыпыбзэмрэ латиныбзэмрэ кириллыбзэмрэ зыгуэрхэр дытхауэ аращ, а алфавитхэр къэзгъэлъэгъуащи а тхылъым. Итӏанэ нобэрей къуэкӏыпӏэ адыгэхэмрэ къухьэпӏэ адыгэхэмрэ я алфавитхэм теухуауэ зыгуэрхэр стхауэ аращ. Алфавит китабыр, тхылъыр апхуэдэ зыгуэрщ. Итӏанэ адыгэ псэлъэкӏэхэм теухуауэ тхылъ сытхащ. Ари алфавит тхылъым хуэдэу минитӏрэ пщыкӏутхурэ гъэм стхауэ арат. Псэлъэкӏэхэр, адыгэ псэлъэкӏэхэр сыгъэгуэшат псэлъэкӏэ тхылъым. Зыр къуэкӏыпӏэ адыгэбзэ, хур зыр къухьэпӏэ адыгэбзэт. Щхьэгъыбзэмрэ кӏахыбзэмрэ жыӏэхэри щыӏэщ. Итӏанэ кӏахыбзэр тӏууэ ягуэшащ. Псы ӏуфэм щыӏэ псэлъэкӏэхэмрэ губгъуэм щыӏэ псэлъэкӏэхэмрэ. Губгъуэм щыӏэ псэлъэкӏэхэр Кӏэмыргуей, Бжьэдыгъу, Абзех, Хьэтыкъуай, Мэхъуэш, хьэту псэлъэкӏэрат. Псы ӏуфэм щыӏэ псэлъэкӏэхэр Шапсыгъ, Хьэкуц, Нэтыхъуай, Нэтыхъуач хуэдэу псэлъэкӏэхэрат. Сэ мы псэлъэкӏэу хъуам селэжьащи, мы селэжьа псэлъэкӏэхэм щыӏэ макъ зэхъуэкӏыныгъэхэр зэгъэхуэсащ. Фонетикхэр, метатезхэр, сэ сщӏэрэ синонимхэр копулэхэр, мифологик макъ зэхъуэкӏыныгъэхэр, макъ ехуахэр. Абыхэм псоми селажьэу, хэкум щыӏэ щӏэныгъэрылажьэхэмкӏэ сепсалъэу, хэкурысхэмрэ хэхэсхэмрэ я бзэм селажьэу мы тхылъыр къыдэзгъэкӏауэ аращ. Ещанэрейуэ адыгэ псалъэжьхэр зыдзу зы тхылъ къыдэдгъэкӏауэ аращ. Ари мы гъэм къыдигъэкӏащ. Мазищ хъуа утыку исхьауэ. Уэри бощӏэ, си къуэш, псалъэжьхэр лъэпкъхэм и щытыкӏэр ягъэлъагъуэ, и цӏыхум и тхыдэмрэ и гупсысэмрэ и дуней еплъыкӏэмрэ егъэлъагъуэ ӏэмэпсымэхэм щыщщ псэлъэкӏэрэ. Мыр фӏыщ, мыр ӏейщ жыпӏэм, мыр екӏущ, мыр емыкӏущ жыпӏэм, хуей, хуэмей, фӏэфӏ, мыфӏэфӏ жыпӏэм, жытӏэм дей а гупсысэм я лъапсэм псалъэжь щыӏэу щӏэлъу болъагъу. Дэтхэнэ ӏуэхум пыщӏами, псалъэжь къыбогъуэтыф. Гъащӏэм къытегъэкӏауэ аращи, къыхигъэкӏауэ аращи, псалъэжь щымыӏэу ӏуэху щыӏэкъым. Аращи, мы псалъэжь ӏуэхум тӏэкӏу сегупсысынс, мы ӏуэхум зы тхылъ щысщӏынс, ныбжьэгъухэм езгъэлъагъунс, хэхэс адыгэхэри я псэлъэкӏэхэр, псалъэжьхэр зэрегъэщӏэнщ жызӏэу мы тхылъыр стхауэ аращ. Нтӏэ, уи мы тхылъыр сыт щхьэкӏэ укъэпха пӏэрэ жызӏэу упщӏэ уэстынут, ауэ и жэуапыр мис уэри укъызэпта хъуащ. Иджы, си къуэш, мы тхылъым и напэкӏуэцӏым соплъри, ди адыгэбзэ псори, ауэ диалект Кӏах лъэныкъуэм и диалектымрэ Къэбэрдей лъэныкъуэм и диалектымрэ тӏумкӏэ а псалъэжьэр къэптхащ, иужькӏэ и тыркубзэри къэптхауэ сызолъагъу. Иджы мы тхылъым тӏэкӏу иджыри угугъу пщӏымэ си гуапэщ иджы. Мы тхылъым ит псалъэжьэр псалъэм теухуауэ дэнэ укъыхэпха? Мо тхылъхэм уеджэурэ, уеплъурэ къыхэпха? Хьэмэ иужькӏэ мо ди къуажэхэм, сэ дэнэ щӏыпӏэм, Адэнэ къалэм хуэдэ ирехъу, уздыщыпсэу лъэныкъуэхэм ирехъу, уи ныбжьэгъухэм ирехъу, уи нэхъыжьхэр ирехъу, апхуэдэ уэуэршэрурэ укъэбгъуэта? Абы теухуауэ хъыбар къыдэптмэ си гуапэщ. Хъунщ, тэмэм. Мы тхылъым и къэхъунымкӏэ и фӏыгъэ къекӏа тхылъхэр а тхылъым и кӏэм щыӏэ библиографие лъэныкъуэм уеплъмэ, а тхылъхэм и фӏыгъэ къекӏащ. А тхылъхэм зыр Къардэнгъущӏ Зырамыку, Гъукӏэмыхъу Абубэчир, сэ сщӏэрэ Хъут Шэмсудин, Хъуажь Мэхьмуд, Хьэкӏырэ Хьэзраил, Тӏэшу Ясин сымэхэм я тхылъхэрэ нэхъыбэу къыхэсха. Итӏанэ нэхъыжьхэм, ди нэхъыжьхэм деупщӏурэ зэзгъэщӏахэри щыӏэщ. Yani сэ сщӏэрэ Кӏэдыкӏуей Эрхъан сеупщӏащ, Кӏуэкӏасэ Къадир щыӏэщ Адэнэ къалэм, абы сеупщӏащ. Къайсэр къалэм Лӏыгъуащэ Мукъэдэс щыӏэщ, абы сеупщӏащ. Истамбыл Тэгъулан Якъуб ди нэхъыжьыр щыӏэщ, абы сеупщӏащ. Сэ сщӏэрэ Маргъущ Уэзир щыӏэщ, цӏэрыуэу. Къалэщӏокъуэ Алий щыӏэщ. Псоми сеупщӏу зыгуэрхэр сагъэхьэзыращи, таблохэм исхьэу утыкум исхьащ. Итӏанэ сэ хэкурыс тхылъхэм хэмыту зыгуэрхэр къэзгъуэтыну яужь ситт. Хэхэс адыгэхэм ягу къэнэжауэ, сэ сщӏэрэ цӏыхухэм зыщӏыпӏэхэм ятхауэ къэнэжауэ зыгуэр щыӏэу пӏэрэ сеупщӏати, зыгуэрхэр къэзгъуэтыфыну пӏэрэ сеупщӏати, гъэщӏэгъуэнхэр къэзгъуэтащ. Сурие щыщу нобэ Адыгэ къалэм щыпсэууэ Шэкӏужь Мунир щыӏэщ, абы сеупщӏауэ псалъэжь куэд къэзгъуэтащ Сурие щыщ адыгэхэм ягу къэнэжауэ. Итӏанэ Израиль Нэпсо Айбек щыщ Нэпсохьэ Айбек и ныбжьэгъу Гъуэркъуэжь Аднан щыӏэщ. Абы зыгуэрхэр зэхуэхьэсауэ, зыгуэрхэр итхауэ, адыгэ псалъэжьхэм теухуауэ зыгуэрхэр тхылъу къыдимыгъэкӏыфауэ щыту хьэзыру зыгуэрхэр щыӏэти, ар къэсщтащ. Абы сеплъу Израиль щыщ адыгэхэм ягу къэнэжахэр зэзгъэщӏащ. Итӏанэ Жылокъуэ Кемал щыӏэщ Иорданием. Абы сеупщӏащ, Кемал, си нэгъуэщӏ Иорданием адыгэ псалъэжьхэм теухуауэ зыгуэр ятха. Апхуэдэ зыгуэр щыӏэ, тхылъ щыӏэ жысӏэу сеупщӏати, ахьей щыӏэщ, жиӏащ. Ехъулӏэ Атыф Саид Хьэчтас зи цӏэу, ари мы гъэм дунейм ехыжауэ аращ, Тхьэм и уапӏэр нэху ищӏ. Ехъулӏэ Атыфи тхылъ итхауэ къыщӏэкӏа. Ари къэсщтаси, псори зы хъуауэ, зы тхылъ исхауэ, дэгъуэ дыдэу зыгуэр къыщӏэкӏауэ сфӏощӏ. Иджы мы тхылъым теухуауэ нэгъуэщӏ сыт жысӏэн, къуэкӏыпӏэ адыгэхэмрэ къухьэпӏэ адыгэхэмрэ я литературэм щыӏэ зэхуэдэ псалъэжьхэр цӏыуэ зы таблом несхауэ ара езанэ ӏыхьэм. Тхылъым етхуанэ ӏыхьэми къуэкӏыпӏэ адыгэхэм я литературэм щыӏэу, къухьэпӏэ адыгэхэм я литературэм щымыӏэу псалъэжьхэр щыӏэти, ар стхащ. Тхылъым ещанэ ӏыхьэми къухьэпӏэ адыгэхэм я литературэм щыӏэу, къуэкӏыпӏэ адыгэхэм я литературэм щымыӏэу псалъэжьхэр щыӏэти, ахэр стхащ. Мы еплӏанэ ӏыхьэми хэхэс литературэм щыӏэ псалъэжьхэращ къэзгъуэта псалъэжьхэращ. Хэкурыс литературэм щымыӏэу, хэхэс литературэм щыӏэу псалъэжьхэри еплӏанэ ӏыхьэм стхауэ аращ. Иджы апхуэдиз жысӏэфынущ тхылъым теухуауэ. Ныги Щамил, мы хъыбар къызэптым дей зы упщӏэ сигу къэкӏуауэ сыноупщӏыну сыхуейщ ныги. Псалъэм папщӏэ мы лъэныкъуэм, кӏах лъэныкъуэм хэмыту, Къэбэрдей лъэныкъуэм хэту, хэкум щымыӏэу хэхэс адыгэхэм жаӏэу псалъэжьхэр мыпхуэдэ стхащ жыбоӏэ, ауэ ныги мыр тӏэкӏу псалъэ хьэлъэ хуэдэ къысщохъу. Мыхэр жыпӏэным щхьэкӏэ дауэ жезын? Нтӏэ цӏэхэр къыдэптащ, мыпхуэдэ сычэнджэщащ жыпӏащ, ауэ дауэ жезын ныги Тыркум, Сирием, диаспорэм жаӏэ псалъэжьыр къыхэкӏыпӏэр хэкура къыщӏэкӏынщ, сэ дэнэ сщӏэн? Зы лъэныкъуэм жамыӏэу, зы лъэныкъуэм жаӏэу апхуэдэ псалъэри, псалъэжьхэри щыӏэуэ хъурэ мыхъурэ уэлэхьи абы теухуауэ щӏэныгъэ сиӏым, ауэ щыӏэм жыпӏэнур даурэ, ныги хьа уэ пхэнжыр жыпӏащ, укъэптхащ хуэдэ зыгуэр жаӏа мыбы теухуауэ. Псалъэм папщӏэ, Къэбэрдей лъэныкъуэм мы псалъэжьыр щыӏэщ, ауэ уэ укъэптхам хуэдэ цӏыхухэр жаӏа пӏэрэ, си къуэш? Ауэ апхуэдэ зыгуэр жызыӏэ щыӏакъым. Мыбы елэжьу ныбжьэгъухэри щыӏэщ, ахэри щӏэ хьэщӏащи, апхуэдэ зыгуэр жызыӏэ щыӏакъым. Ауэ мыр жызмыӏэу ипэ тхылъ куэд къэсщэхуат. А тхылъхэм псори ABBYY FineReader зи цӏэу зы программ щыӏэщи, абы хэсхьа. А хэсхьахэр къыхэсхауэ Excel-м напэкӏуэцӏхэм исхьа. Итӏанэ зыр зым сеплъу емыщхьухэр къэзгъуэтауэ аращ. Мы программ ӏуэхущ мыр. Сэ си щхьэкӏэ сщӏатэм пхэнжыгъэ куэд къэбгъуэтынут, ауэ программ ӏуэхур уи пхэнжыгъэхэр егъэкӏуэд. Апхуэдэ пхэнжыгъэ гуэр къанэкъым. Аращи, Захуэ хъуа хуэдэ къысщохъу. Захуэ мыхъуа зыгуэр щыӏэу щытым, ари зэманкӏэ къыхэкӏынщ, зыгуэрхэр жиӏэнщ, мыр пхэнщ, мыр пэжщ, мыр захуэкъым жиӏэу зыгуэрхэр жиӏэнщ, апхуэдэу къысщохъу. Ниги сэри жыпӏэн щхьэкӏэ упщӏэ естат нэгъуэщӏ. Ниги цӏыхур зэткӏэ жиӏэр итхыр законым хуэдэ. Араси екӏу дахэ жыпӏащ мыр мыпхуэдэ мыхъуауэ зыгуэрмэ ари тэмаму аргуэру дытхэн хуэдэ жыпӏащ. Ниги Шамил, ниги мыпхуэдэ адыгэ псалъэ теухуауэ мыпхуэдэ ӏуэхур утыку илъхьакӏэ иджыри дуней лъэпкъ псоми псалъэ жаӏэ си къуэш. Мис тыркухами псалъэм папщӏэ atasözхэр жаӏэу апхуэдэ псалъэ ӏэджэ яӏэщ. Иужькӏэ адыгэ лъэпкъхэми мыпхуэдэ псалъэжь дахэр яӏэм уи лъэпкъ псоми зы мыхьэнэшхуэ иӏэу псалъэжьхэр иӏэщи, мы лэжьыгъэм утелэжьыхьым щыгъуэ зи адрей лъэпкъхэм и псалъэжьхэм уеплъа. Иужькӏэ уи гупсысэр сыт дауэрэ уеплърэ? Ди адыгэ псалъэжьхэмрэ псалъэм папщӏэ дэ Тыркум дыщыпсэу нэхъ зыхыдох тыркубзэ atasözхэр жытӏэнси. Уи уеплъыкӏэр сыт си къуэш? Зэтехуэрэ? Хьэмэ сэ дэнэ сщӏэн мыпхуэдэ ӏуэхум теухуауэ нэхъ гъэщӏэгъуэну сыкъыщохъу хуэдэ зыгуэрхэр ужыпӏэфын. Лъэпкъхэм я псалъэжьхэр слъэгъуащ, сощӏэ, псоми сеплъа, псоми семыплъами, лъэпкъ пщыкӏуийм я псалъэжьхэм селэжьа. Селэжьа лъэпкъхэр абазэ зэреху, нэмыц зэреху, хьэрып зэреху, француз зэреху, китай зэреху, перс зэреху, сэ сщӏэрэ джурджы зэреху, журт зэреху, осетин, урыс, тырку, сэ сщӏэрэ грек. А псалъэжь хъуам селэжьауэ ещхьу хъуар тхылъым стхауэ аращ. Псалъэм папщӏэ зы псалъэжьыр ещхьыркъабзэу нэгъуэщӏ лъэпкъым слъагъум дей, а псалъэжьым и щӏагъым мы лъэпкъми мыпхуэдэ псалъэжь иӏэщ, абы ещхьу жызауэ стхауэ аращ. Цӏыху лъэпкъхэм я псалъэжьхэр ещхь хъункӏэ хъун, ещхь мыхъункӏэ хъун. Цӏыху лъэпкъым я гупсысэхэр щхьэхуэщ. Абы папщӏэ хъуни къыщӏэкӏын, мыхъуни къыщӏэкӏын. Тыркухэмрэ ещхьхэр куэдщ. Ауэ мыхэр занщӏэу деплъмэ, дауэ хъун? Зэ деплъынси. Гурыӏуэгъуэщ, Шамил. Си макъыр накӏуэрэ си къуэш, интернетыр тӏэкӏу хуэмщ аргуэру ныщхьэбэ. Да, кӏуэдыжащ уи макъыр. Къакӏуэрэ си макъыр? Иджы къокӏуэ, тэмэм. Тэмэм. Ниги мы тхылъым мыпхуэдэ Тхьэм жиӏэм си макъыр кӏуэнуми, и лъабжьэми укъапхащ псалъэм папщӏэ. Мис абазэбзэм мис мыпхуэдэ псалъэ яӏэщ мыбы зыпэгъунэгъу. Шэшэнхэми мыпхуэдэ мы псалъэжьым гъунэгъум мыпхуэдэ псалъэжь яӏэщ хуэдэ укъэтхауэ сызолъагъу. Мы абазэбзэ ирехъу, шэшэным ирехъу, мыпхуэдэ псалъэжьхэр хэта, мыхэт хуэдэ тхылъхэм уеджауэ ара, амэ абазэбзэ, шэшэныбзэ пщӏэуэ ара? Хьэуэ, сщӏэуэ аракъым, тхылъхэм сеплъащ. Интернетым къэзгъуэтащ абазэбзэ псалъалъэхэр, осетиныбзэ псалъалъэхэр, шэшэныбзэ псалъалъэхэр, тыркубзэ псалъалъэхэр жиӏэу псалъэжь тхылъ куэд щыӏэщ. Ахэм сеплъурэ къэзгъуэтахэр абы стхауэ аращ. Гурыӏуэгъуэщ. Апхуэдиз бзэр пщӏэныр гугъущ. Ах мыгъуэ дыпсэлъэфа жыпӏэт сэрэ цӏыкӏуэ ари нтӏэ. Шамил иджы ди диалектхэм тӏумкӏэ укъэпха ужым и anlamı жыпӏэу, и мыхьэнэр жыпӏэу тыркубзэр укъэпхащ ауэ. Абдей тӏэкӏу гугъу уехьа къыщӏэкӏынщ си гугъэмкӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ди адыгэбзэм зы псалъэр сэ дэнэ щӏын? Зы хьэрф бжыгъэмкӏэ псалъэмкӏэ мыхьэнэшхуэ куэд къыбгъэкӏ мэхъу тыркубзэ. Yani адыгэбзэм и мантыгъыр, мантыгъхэр тыркубзэм и мантыгъымкӏэ укъэпхым дей уэлэхьи псалъитӏыр псалъэ тӏощкӏэ жыпӏэми мыхъукӏэ зэмзэм мэхъури абдей гугъу уихьа абдей сыкъуэш. А мыхьэнэр тэмэму еплъын щхьэкӏэ гугъущ сэркӏэ, ауэ уэ сыт жыпӏэрэ? Зэбдзэкӏын ӏуэхур гугъущ. Сытым деи усэи зэбдзэкӏыныр, нэгъуэщӏ романи зэбдзэкӏыныр, нэгъуэщӏ зыгуэр зэбдзэкӏыныр гугъущ. Абы щхьэкӏэ сэри гугъу сехьа, ар пэжу бжезӏэн. Итӏанэ сэ къуэкӏыпӏэ адыгэбзэр нэхъыфӏу сощӏэ, сыкъэбэрдейщи, адрей абзэг кӏэмгуейхэм я псэлъэкӏэм хэт къуэкӏыпӏэ къухьэпӏэ адыгэбзэр тӏэкӏу ари гугъу сехьа. Абы щхьэкӏэ псалъэщхьэм псалъэжь псалъалъэхэм сеплъа, гущыӏэлъ жаӏэ. Зы гущыӏэлъ къэсщэхуати Майкопым томищ зэрыху зы гущыӏэлъ, абы сеплъу и мыхьэнэр сымыщӏэ гуэрхэр къэзгъуэтым, абы сеплъу мыхьэнэ естащ. Апхуэдэ гугъу сехьауэ куэд щащ. Гурыӏуэгъуэщ. Иджы сылъэпкъымкӏэ. Уэлэхьи илъэс минитӏрэ пщыкӏутӏ дэтхэнэ илъэсрат? Уэлэхьи илъэсий ипэ. 2017 гъэм дыкӏуат. Нтӏэ, зэгъусэу Хэкум дыкӏуати, абдей сэ слъэгъуащ Шамил тхылъ ещэхэу, тхылъ дэнэ дыкъэдгъуэтын жиӏэу мыпхуэдэ тхылъхэм яужь иту щытат. Абдеи сэ сощӏэ. Тхьэм жиӏэм иджыри дыкӏуэнщ, иджыри тхылъхэм деплъынщ Шамил, Тхьэм жиӏэм. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм. Гурыӏуэгъуэщ. Къэнащ уэлей, сыкӏуэну сыхуейщ сэри. Уэр ныбжьэгъухэм я гъусэу зыщӏыпӏэхэр къэтӏухьынщ. Ныбжьэгъухэмкӏэ нэӏуасэ дыхъунщ, Тхьэм жиӏэм. Тхьэм жиӏэм сыкъуэш, уи Хэкур дыкӏуэн хуейм, дылъагъун хуейм, дызэрыцӏыхун хуейм, дызэкӏэлъыкӏуэн хуейм, пэжу жытӏэнумэ. Нтӏэ, Шамил, мы тхылъым теухуауэ а диалектхэм ирехъу адрей псалъ, абазэбзэ, шэшэныбзэ хуэдэм теухуауэ тхылъхэм яужь ситащ, седжащ, ахэм сеплъащ жыпӏащ, ауэ уэ уздыщыпсэу къалэм нэхъ зыпэгъунэгъуу укенгэшу ди лъэпкъыгъухэр щыӏа мыпхуэдэ тӏэкӏу ипэ я цӏэхэр нэхъыбэр къебжэкӏащ, ауэ мы тхылъым теуауэ сыкенгэшащ, сыуэршэращ жыпӏэу. Апхуэдэ Адана къалэм ирехъу мо гъунэгъуу зыпэгъунэгъуу здэщыту апхуэдэ къыбдэӏэпыкъуахэр щыӏэу пӏэрэ? Адана къалэм псалъэм папщӏэ Щӏэжыкъуей къалэм уэлэхьи бзэмкӏэ ӏэзэхэщ. Иужькӏэ Джылахъстэней лъэныкъуэм никӏауэ гъунэгъущи, Адана къалэм зыдэсхэри куэдщи, мыпхуэдэ телефонкӏэ ирехъу, интернеткӏэ ирехъу, мыпхуэдэ фыздыкӏэлъыкӏуэу фыуэршэру апхуэдэ къыбдэӏэпыкъуахэр щыӏэу пӏэрэ Адана къалэм? Адана къалэм Къуэкӏасэ Къадир фӏэкӏ зыри щыӏэтэкъым, апхуэдэу сеупщӏыну, абы зыгуэрхэр къэзгъуэтыну зыри щыӏэтэкъым. Абы папщӏэ интернетымкӏэ, телефонымкӏэ сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ ныбжьэгъухэм сеупщӏурэ зыгуэрхэр къэзгъуэтауэ аращ. Технологиер нобэ къэдгъэлэжьэн хуей. Зы щӏыпӏэ укӏуэн щхьэкӏэ ахъшэ куэд уептын хуейщ, ауэ технологиехэр къэбгъэсэбэпым уасэ щымыӏэу зыгуэрхэр къыбогъуэтыф. Абы щхьэкӏэ нэхъыбэу интернетымкӏэ къэзгъуэтахэращ тхылъым итхэр. Гурыӏуэгъуэщ. Ныги, Шамил, ди лъэпкъэгъухэм ухуеймэ зы макъамэ едгъэдэӏуэнщ. Мы макъамэм и хъыбари макъамэр дедэӏуа иужькӏэ жытӏэнщ. Дауэ уеплърэ? Хъунщ. Сынакъыр къакӏуэрэ, Шамил? Къокӏуэ. Мо и лъабжьэмкӏэ иреуэ хуейм. Ныги, Шамил, мы Адана къалэм ар жызоӏэ, уэлэхьи, мо фабрик хуэдэм лажьэу ди щӏалэгъуалэ гуп дис, Тхьэм шыкуркӏэ. Перитха, Джибукха Перит иреухъ, Ныр Шахин иреухъ, и къуэш нэхъыщӏэр иреухъ, ди пшынауэхэр иреухъ. Уэлэхьи, Адана къалэм мыпхуэдэ щӏалэгъуалэ гуп диӏэси, хуабжьу сыт хуэдиз нэхъыжь дыдэ сымыхъуми, си гуапэ мэхъу си къуэш. Араси, тӏэкӏу ипэ дедэӏуа а макъамэм и псалъэхэри уэ укъэптхауэ, укъэптха си гугъэмкӏэ. Пэжщ. И псалъэхэри и макъамэри сцӏищ. И макъамэр уэ укъэптха, уэри сэ и псалъэхэр къудейуэ сызэрыщӏэр арат, Шам. Ауэ и макъамэри сцӏищ. Ауэ макъыр Шахин сымэ си гугъэ макъыр. Макъыр абы ейщ, ауэ ищӏар сэращ, и макъамэр сщӏар сэращ. Мыпхуэдэ усэ, уэрэд, макъамэ, псалъэхэр уотх апщыгъуэ. Апхуэдэ зы лэжьыгъэм ухэтс, ара? Уэрэд пщыкӏуищ хуэдиз, пщыкӏуплӏ хуэдиз сиӏэщ. И макъамэр сцӏейуэ, и псалъэри сцӏейуэ, уэрэд Пщӏыкӏуплӏ хуэдиз сиӏэщ. Ахэм тӏэкӏу делэжьати, пшыналъэ гуп утхауэ Адана культур хасэм, Адыгэ культур хасэм, абы яужь дитат зыкъом. 2023 гъэм губзэ зидзэу, 2023 гъэм гъатхэ зидзэу, 2029 гъэм нэхъубзэ зидзэу пшыналъэ гуп утхауэ мыпхуэдэ музик хуэдэу пшыналъэм теухуауэ зыгуэрхэр щытщӏат. Ауэ альбом щытщӏыфакъым. Абы и кӏэм дынэсыфакъым. Тхьэм жиӏэм ари дылъагъунщ, къуэш. Адана къалэм и хасэм и зэхуэсышхуэхэм слъэгъуащ ди щӏалэхэр мо гупу мы макъамэхэр жаӏэу, иужькӏэ усэхэр жаӏэу апхуэдэ слъэгъуаси, ари си гуапэщ мыбы теухуауэ. Тхьэм жиӏэм мо дауэ жезын фи зэныбжьэгъухэм зэгъусэу мо гупхэр, альбомхэр хъуауэ, филъхьауэ тлъагъунщ Тхьэм жиӏэмэ. Абы кӏэлъыкӏуэу си къуэш, мо хэкум ди макъамэ жиӏахэм, уэрэд жыӏакӏуэхэм, мыбы хуэдэ гъуэзэджэм яужь итхэми, Тхьэм жиӏэм мыпхуэдэ уи макъамэхэри къищтэу мо нэхъ хэкум жаӏэу, мыри хэхэс уэрэд жаӏэу апхуэдэ дыдэӏуэнщ, тлъагъунщ си къуэш Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм. Дэри дызыхуейр аращ. Нтӏэ, си къуэш, мы тхылъым теухуауэ дыуэршэращ, ауэ иджы мы тхылъыр дыкъэтщэхуфыну, хьэмэ дыщыдгъуэтыфынур дендейра, си къуэш. Абы теухуауэ хъыбар укъыдэптмэ си гуапэщ. Зы, етӏуанэу мы нэтыным еплъхэр мы нэтыным теухуауэ ирехъу, Щамил и лэжьыгъэхэм теухуауэ ирехъу. Иджы еплъахэмэ, занщӏэу еплъэмэ, я упщӏэхэр къатхмэ, занщӏэу езым естынщ. Зыгуэркӏэ пхэнжу зыгуэр жытӏамэ, иужькӏэ зыгуэр ныкъуэ дыкъэдгъэнамэ, и лэжьыгъэхэм теухуауэ гъэщӏэгъуэн дахэщ, мыр ди гуапэщ, а псалъэр дэри дыхуейщ жыпӏэу зыгуэр жыпӏэн щыӏэмэ, видеом и лъабжьэм фыкъатхмэ, абдей иужькӏэ деджэнщ, деплъынщ, деплъынщ иджы хъыбари и жэуапи дыкъатхынщ, и хъыбари еттынщ, ауэ зэрыжысӏам хуэдэ иджы феплъмэ, фи упщӏар фимэ, фыкъатхмэ, си гуапэщ. Къэблагъэ Щамил, мы тхылъыр дэнэ дыщыдгъуэтыфыну? Магазинхэм ящэрэт зэдзауэ, хьэмэ интернетым иту зыгуэр? Интернетым исхьауэ аращ, электроник тхылъу интернетым исхьащ, Академия Эду зи цӏэу зы тхылъыпӏэ щыӏэщ, сайт щыӏэщ, абы хуеплъу къэбгъуэтыфынущ. Ухуейм си тхылъхэм я линкхэр незгъэхьынщи, мы видеом и щӏагъым хэлъхьэ. Ахай, ахай. Нэтыным еплъхьэм нэхъ псынщӏэу лъэӏэсыным щхьэ нэхъыфӏ хъунщ. WhatsApp-мкӏэ незгъэхьын. Ахай, ахай, нтӏэ. Ниги и лъабжьэм мыстри дытхынщ. Щамил фынэӏэсын, Щамил фынэӏэсын фхуей хъумэ, и телефонри и дауэ жезын. Имейлри. Имейлри сытри дытхынси, абдей фынэӏэсын фынущ. Хъунщ, ахэри сытхынщ иджы. Нтӏэ, сэ лъабжьэм сытхынущ, уэрей уи тхылъхэр зэм къош. Зэрыз-зэрызу ниги дытхымэ, тӏэкӏу дыгъэкӏыхьынущи, ауэ ниги Щамил. Тхылъ ӏуэху мыхъу. Тхылъым ӏуэхум Мыстыр сыноупщӏынущ, Щамил. Иджы мис адыгэбзэ нэтын утыку итлъхьэну яужь дит, си къуэш. Мы нэтыныр псалъэм папщӏэ тыркубзэ тщӏатэмэ, еплъыну цӏыхухэм и бжыгъэр нэхъыбэ хъунт, хъунут, хъунщ си гугъэмкӏэ. Рейтингыр нэхъыбэ хъунт. Пэжщ, ари пэжщ. Уэ дауэрэ уеплърэ мыпхуэдэ адыгэбзэ нэтын ирехъу, тыркубзэ ирехъу? Мы упщӏэр уэ уэстынщ мыпхуэдэ адыгэбзэм теухуауэ утелэжьыхьакӏэ, си къуэш. Уэ, си къуэш, сэ цӏыхум и еплъыкӏэм теухуауэ зыри жызэфынукъым. Цӏыхум и еплъыкӏэращ ар. Ауэ си еплъыкӏэмкӏэ адыгэбзэкӏэ зыгуэрхэр слъагъум, адыгэбзэкӏэ зы тхылъ къэзгъуэтым согуфӏэ. Абы седжэу, абы зыгуэрхэр къэзгъуэтыфыну пӏэрэ жызэу соджэ. Усэ тхылъ къэзгъуэтым соджэ. Сэ сщӏэрэ интернетым электронный тхылъу зыгуэр къэзгъуэтым соджэ. Цӏыхур езы и тхыдэм теухуауэ, и бзэм теухуауэ, и щӏэнхабзэм теухуауэ зыгуэрхэр зригъэщӏэн хуейуэ солъытэ. Ауэ ар цӏыхум и гум хэлъын хуейщ. И лъэпкъым щхьэ, и бзэм щхьэ, и хабзэм щхьэ зыгуэрхэр ищӏыну, зыгуэрхэр цӏыхум и кӏуэцӏым хэлъын хуейщ. Амыхъу мыпхуэдэ хъунущ. Бзэри мэкӏуэд, хабзэри мэкӏуэд, тхыдэм теухуауэ зыри тщӏэкъым. Апхуэдэу къонэ, цӏыхур мэкӏуэд. Цӏыхугъэм, адыгагъэм, адыгагъэр цӏыхугъэ жыдоӏэ. А цӏыхугъэр дымыгъэкӏуэдын папщӏэ, адыгагъэм теухуауэ сыт щыгъуэ щытым зэдгъэщӏэн хуейуэ солъытэ. Цӏыхум и къалэныр сыту щытым сурэт ищӏрэ, адыгагъэм теухуауэ зы сурэт ищӏын хуейуэ солъытэ. Тхылъ итхрэ, усэ итхрэ, адыгагъэм теухуауэ зыгуэрхэр итхыну итхатэм хъарзынэ хъунут, апхуэдэу солъытэ сэ. Сызэреплъыр мыпхуэдэщ, дуней еплъыкӏэр мыращ, адыгагъэм фӏэкӏ зыри сиӏэкъым сэ. Абы папщӏэ, а дымыгъэкӏуэдын папщӏэ, адыгагъэр дгъэхъумэн хуейуэ солъытэ. Цӏыхухэри апхуэдэ къалъытэм, адыгэбзэкӏэ нэтынхэм нэхъыбэу еплъынхэщ, и бзэр зрагъэщӏэнхэщ, я бзэр ӏурылъу, я тхыдэр игу къанэу, и хабзэр зыӏыгъыу ипсэунхэщ. Цӏыхум и еплъыкӏэращ псори. Пэжщ, си къуэш, ауэ сытми зыгуэр цӏыхур жиӏэмэ, жиӏамэ, а жиӏари ищӏын хуейщ тӏэкӏу. Араси, уи лэжьыгъэм хуэдэ, мис мы лэжьыгъэр ар апхуэдэ, си къуэш. Сэ зоцӏыху, си къуэш, уи гур ептауэ, сыт хуэдизу мы тхылъ ӏуэхум ирехъу, бзэм теухуауэ ирехъу, университет хуэдэ егъэджапӏэхэм, школхэм, университетхэм укӏуа, ауэ уэр-уэрурэ уеджэурэ иужькӏэ уи бзэр ирехъу, уи щӏэныгъэр ирехъу, нэхъ куэд пщӏащ, нэхъ тэмэму пщӏыну яужь уитаси, абы теухуауэ тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Иджы Тхьэм жиӏэм кӏэлъыкӏуэ мазэхэм, илъэсхэми, Тхьэм жиӏэм мыпхуэдэ лэжьыгъэхэми теухуауэ иджыри дыуэршэрынщ жызоӏэ, си къуэш. Лэуэн, зыгуэр жызэн сыхуейщ, апхуэдэ зыгуэрхэр жыпӏаси, университет къудамэхэм щыщу зыгуэрхэр жызэнси, минитӏрэ пщыкӏубгъурэ гъэм Чукурова университетым компьютер программист къудамэр сухащ сэ. 20pş'ık'uyrэ гъэм Анадолу университетым бизнес къудамэр сухащ. Итӏанэ 20pş'ık'uyrэ гъэми Чукурова университетым бизнесрэ технологиерэ мастер сщӏауэ аращ. Мы къудамэхэм уеплъмэ, зыми бзэм теухуауэ, адыгэбзэм теухуауэ зыри щыӏэкъым. Ауэ сэ мыр сфӏэфӏу араси, абы щхьэ сыт сщӏы хъуну пӏэрэ жызэу сегупсысурэ мы тхылъхэр стхауэ аращ. Мы къудамэхэм еджахэр Тхьэмжьийм мыхэм нэхърэ нэхъ дахэ лэжьыгъэхэр къыдигъэкӏынухэщ. Апхуэдэу согугъэ сэ. Шамил зыгуэркӏэ пхэнжу угупӏрамэ, сэ мыр сыгъэпуду араӏым си къуэш. Ныги Тыркум дыщыпсэу, къалэм псоми бзэм техуауэ мо япэ классым лъандэр деджэу, депшэу, сэ дэнэ зы тхылъхэр деджэу апхуэдэ зы системэ диӏым. Хэхэс адыгэхэм дыщыщ, хэхэсу диаспорэм дыщыпсэу. Араси, мыпхуэдэ Тырку щӏыналъэм, мыпхуэдэ университет уахащ, Тхьэмжьийм уэри зэрыжыпӏащ, нэхъ ахьэми я хъыбарыр зэхэтхынщ, иджы ари толэжьыхьэ, ауэ университет уеджаӏым, уэпшаӏым жызэу аратэкъым си къуэш. Мыбы теухуауэ адыгэбзэ къудамэ хуэдэ зыгуэр димыӏэм щхьэкӏэ, мо мы нэтынри адыгэбзэ зэрихъуам щхьэкӏэ, ныги мы нэтыным еплъэм хэкум куэду йоплъ ар Тхьэм шыкуркӏэ си нэтынхэми. Дэ мыпхуэдэ адыгэбзэ къудамэ школхэм еджэну апхуэдэ хуитыныгъэ дэнэ сыт щхьэкӏэ упсалъэ жауэ апхуэдэ щытащ ныгирагъас. Апхуэдэ проблемэхэм дыхэтаси, ауэ мис ди нэтыным япэм жесӏам хуэдэ ди нэхъыжьыфӏхэр дис, ауэ мис мыпхуэдэ ди щӏалэгъуалэхэр диси, ахэмкӏэ дыуэршэрыну, ахэр щапхъэ утыку итлъхьэну ныги мыпхуэдэ мы нэтыным етани къазгъэцӏыхуну нэхъ игъуэс, нэхъ хъарзынэс жиӏэу апхуэдэ нэтын утыку итлъхьэнщ жысӏат. Шамил, уэри тӏэкӏу сыгушыӏэмэ, укъысогъагъу си къуэш, тӏэкӏу сыгушыӏам ауэ ныги мыпхуэдэ уэрэд макъамэхэр мыпхуэдиз укъэпщащ, ауэ уэрэд макъамэр укъэпшын щхьэкӏэ лъагъуныгъэшхуэ уиӏэн хуейщ. Уэ хэкур фӏыуэ уолъагъу, лъагъуныгъэ уиӏэщ, ауэ апхуэдэ зыгуэрхэр блэбгъэкӏа къэшэн ӏуэхум хуэдэу блэбгъэкӏа къыщӏэкӏынщ си къуэш, мыпхуэдэ уэрэдхэр укъэпшакӏэ. Шамил си къуэш, ухуейм дгъэкӏыхьыным си къуэш. Зы сыхьэт жытӏати, мис зы сыхьэтым къэсащ. Мо упщӏэ къэкӏуамэ, деплъынщ ухуейм, ахэр дыщыгъупщэжынкъым. Измир къалэм щыпсэу ди нэхъыжьыфӏ Özcan къатхащ, фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ ди Тхьэразэ фыхъу, Шамил, мыпхуэдэ ди бзэм теухуауэ утэлэжьыхьым щхьэкӏэ тхьэразэ фыхъу, жеӏэ. Мис псалъэм папщӏэ ари фи лъэныкъуэм щыщщ езыр Мехмет Эмин Атеш. И адыгэбзэри ныги апхуэдэ адыгэбзэ жыщӏэм сэ сызэрыщӏэм хуэдиз, ауэ мис фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ жиӏэу къатхащ, ӏуэхус кърихащ икӏи йоплъ. Езыр Къатар къэралым щопсэу, тхьэразэ фыхъу ди си нэтынэм псом йоплъ. Упсэущ. Пщыхьэщхьэ Тхьэм къыуит. Özcan къатхащ упщӏэр. Kitabı соджэ. Тхылъыр gördük. Тхылъыр интернетым едгъэхьыхыфу, апхуэдэ download, инджылыбзэ download тщӏыну хуэдэу дылъэгъуащ, деплъащ, ауэ мы тхылъ тригъэдзэну хуэдэу гупсысэ иӏэ пӏэрэ жиӏэу упщӏэ къритащ си къуэш. Апхуэдэу гупсысэ диӏэкъым. Нобэ тхылъ къыдегъэкӏыныр гугъущ, уасэ куэд уептын хуей, ар гугъущ. Бизнес ӏуэхум яужь итхэр, сатуущӏэхэр ахъшэ къратым къыдедгъэкӏынщ. Ар бизнес ӏуэхум яужь итам тӏэкӏу нывэ сыздзынут, ауэ зэрыжыпӏа си къуэш. Екӏур жыпӏам, игъуэр жыпӏам си къуэш. Зыр ахъшэ иритынщ, зыр гупсысэ иритынщ, зыр щӏэныгъэ иритынщ. Зы ӏэпхъуам Псом я къалэныр щхьэхуэщ. Нтӏэ, зы ӏэм си къуэш, мы закъуэ ӏэпхъуамбэ уимэ, Мыхьэнэ иӏэ, мыри уиӏэмэ мыхьэнэ иӏэм, сыт мыпхуэдэ мыщ мыпхуэдэ ащтым мэхъу. Мыр ащтымы зыри хъун щхьэкӏэ псори диӏэн хуейщ, и мессажри къритащ. Дундар си къуэш итхащ, езыр Узуняйлэ щӏалэщ, ауэ Истамбыл щыпсэут, хэкум къэгъэзэжауэ ди къуэшыр итхащ. Kitabın нэтыныфӏ апщий жеӏэ иужькӏэ Шамил уи лэжьыгъэхэм теухуауэ Тхьэм къаруушхуэ кърит жеӏэ. Упсэу, упсэу. Аращи, ди лъэпкъэгъухэ, Шамил и тхылъхэр фыхуеймэ, мис мыпхуэдэ сэ лъабжьэм ситхащ, икӏи YouTube сайтым и лъабжьэми сыкъатхынущ. Шамил, ухуейм хуэм-хуэмурэ ди программэр дгъэбыдэн си къуэш. Ауэ мыри жезӏа сэрэт хуэдэ зыгуэр уи къэнамэ, ари жыпӏэмэ си гуапэ си къуэш. Иджы сигу зыри къэнам, ауэ зыгуэр сигу къэкӏым нэгъуэщӏ нэтын сщӏынщ. Ахай. Дыгъуэнэгъу. Уэри хъарзынэм си къуэш, ахай тщӏыным уи ди гуапэ. Анкъэрэ къалэми дыкъэкӏуэну ди мурад, Тхьэм жиӏэм дыкъакӏуэм нэгъуэщӏ щхьэхуэу зы нэтын щытщӏынщ. Нтӏэ, мыпхуэдэ телефоныр кӏэ интернетымкӏэ тӏэкӏу догъэсэбэп, ауэ тэмам хъум, ауэ зэгъусэу мы ӏэнэм зэгъусэу дыздэщысу ар нэхъ дахэ хъун. Молей видеом апхуэдэ программхэри хуэм-хуэмурэ утыку илъхьэн жызоӏэ си къуэш. Мы интернетым Тхьэм жиӏэм, мы интернетым хъум хуэм-хуэмурэ. Шамил си къуэш, уэлэхьи зэрыжысӏам хуэдэу мыпхуэдэ адыгэбзэ нэтынхэр сщӏатэм, мо мазитӏ лъандэрэ си бзэ гуэру беятэм пэжу жысӏэнумэ. Екӏуэ дыуэршэрам си къуэш. Си гуапэщ мыпхуэдэ адыгэбзэ сыуэршэру, нэхъыжь ирехъу, нэхъыщӏэ ирехъу мыпхуэдэ ди къуэшхэмрэ ди нэхъыжьхэмрэ адыгэбзэ сыуэршэру. Нэхъ мыхьэнэ и пкъым нэхъ мыхьэнэ иту сыкъысщохъури, уеблэгъащ, уи зэманыр къыдэптащ, си къуэш. Упсэушхуэ жызоӏэ. Уэри упсэущ. Си гуапэщ сэри мыпхуэдэ адыгэбзэкӏэ нэтыным сыщыӏар. Си гуапэщ. Уи нэтыным укъреблэгъам щхьэ Тхьэм аразы къыпхухъу жызоӏэ, Тхьэм уигъэпсэу жызоӏэ. Адыгагъэмрэ адыгэбзэмрэ зэпыщӏауэ мыпхуэдэ нэтын куэд ебгъэкӏуэкӏынси, дэри дыхехауэ мыпхуэдэ депсэлъэнщ Тхьэм жиӏэм. Тхьэм уи лэжьыгъэхэр игъэбагъуэ жызоӏэ. Тхьэразы пхухъу. Хъуэхъум и щӏыгум зыгуэр жыпӏэнур игъуэм, ауэ сыгъупщэжащ, я цӏэр жытӏащ, ауэ Адана къалэм иджыри дедэӏуэнущ зы макъамэ аргуэру. Мы макъамэм жиӏахэм гупым псоми сэлам гуапэшхуэ сыкъызох. Ари фӏыуэ дыдэ сызолъагъури абы щхьэкӏэ аргуэру ӏуэхус гуапэ сыкъызох си къуэш. Тхьэм махуэфӏ дахэмкӏэ дысхуригъазэ жызоӏэ. Упсэу. Тхьэм фӏыкӏэ дысхуигъазэ, си къуэш, упсэущ. Си лъэпкъыу дышэхэ, уэлэхьи, ди мащӏэри куэду фыбж жызоӏэ Узуняйлэ жаӏэкӏэ. Зыгуэркӏэ мыхъумыщӏэ зыгуэр жытӏамэ, дыгъэкъуаншэ зыгуэр жытӏамэ, фыкъытхуогъэгъу жызоӏэ, ауэ уэлэхьи, зыри хъум хуэдиз яужь дитащ, зыгуэрхэр утыку итлъхьащ. Си гуапэщ мыпхуэдэ адыгэбзэ нэтынхэр мыхьэнэшхуэщ. Мы нэтыным зреф псоми сэлам гуапэшхуэ сыкъызох. Нэтыным теухуауэ ирехъу, сайтым теухуауэ фи гупсысэхэр фиӏэмэ, мыр хъуаӏым, мыр хъуащ хуэдэ фычэнджэщыну фыжыпӏэну зыгуэрхэр щыӏэмэ, и лъажьэм фыкъаптхымэ си гуапэщ. Дэри дегенс, ди мащӏэри ди куэдри дылъагъунщ, дызэдгъэщӏа хъунщ. Иужькӏэ мы YouTube-м нэхъ мыстри ӏэпэ фытебзэ мо абоне, тыркубзэри инджылыбзэ адыгэбзэ жезыфыну абоне жаӏэ, ӏэпэ фытебзэу мыст фыхъумэ, кӏэлъыкӏуэ нэтынхэми хъыбар фиифынущ, феплъыфынущ, ари ди гуапэ хъунщ жызоӏэ. Тхьэм жиӏэм кӏэлъыкӏуэ нэтынми Израилым Иужькӏэ Хэкум дынэблэгъэнущ, дыуэршэрыну ди лъэпкъэгъухэр щыӏэщ. Ахьей, Левент, дынэблэгъэнщ, дэри ди гуапэщ, жаӏащ, Тхьэр арэзы хъухъу. Аращи, кӏэлъыкӏуэ нэтынхэр Тхьэм шыкуркӏэ адыгэ хъунущ, адыгэбзэ хъунущ. Узыншэу фыщытхэ. Си махуэр уэрэщ жысӏэн, си дыгъэм и жагъуэ хъунщ. Си нэхур уэрэщ жысӏэн, си мазэм и жагъуэ хъунщ. Си вагъуэр уэрэщ жысӏэн, си уафэм и жагъуэ хъунщ. Си гъащӏэр уэрэщ жысӏэн, си псэм и жагъуэ хъунщ. И жагъуэ хъунщ, и жагъуэ хъунщ, мы дунеижьым и жагъуэ хъунщ. Си жагъуэ хъунщ, си жагъуэ хъунщ, укъыздэмыкӏуэр си жагъуэ хъунщ. И жагъуэ хъунщ, и жагъуэ хъунщ, мы дунеижьым и жагъуэ хъунщ. Си жагъуэ хъунщ, си жагъуэ хъунщ, укъыздэмыкӏуэр си жагъуэ хъунщ. Си дахэр уэрэщ жысӏэн, си жылэм и жагъуэ хъунщ. Си гъавэр уэрэщ жысӏэн, си хадэм и жагъуэ хъунщ. Си уэсэр уэрэщ жысӏэн, си уэсахуэм и жагъуэ хъунщ. Си лъахэр уэрэщ жысӏэн, си Тхьэшхуэм и жагъуэ хъунщ. И жагъуэ хъунщ, и жагъуэ хъунщ, мы дунеижьым и жагъуэ хъунщ. Си жагъуэ хъунщ, си жагъуэ хъунщ, укъыздэмыкӏуэр си жагъуэ хъунщ. И жагъуэ хъунщ, и жагъуэ хъунщ, мы дунеижьым и жагъуэ хъунщ. Си жагъуэ хъунщ, си жагъуэ хъунщ, укъыздэмыкӏуэр си жагъуэ хъунщ. И жагъуэ хъунщ, и жагъуэ хъунщ, мы дунеижьым и жагъуэ хъунщ. Си жагъуэ хъунщ, си жагъуэ хъунщ, укъыздэмыкӏуэр си жагъуэ хъунщ. И жагъуэ хъунщ, и жагъуэ хъунщ, мы дунеижьым и жагъуэ хъунщ. Си жагъуэ хъунщ, си жагъуэ хъунщ, укъыздэмыкӏуэр си жагъуэ хъунщ.